Hello guys, ITS Explore Tiprasa YouTube channel nai tongnai viewers rokno haino hai jotono no phung kaham. Tini wngkha vlog 13. O vlog 13 no jotono no khabai lamsok phiro. Norok puila ni simi paithak jora norok chaya karwi nai tongdi. Iko haino hai duty thanani bagwi tabuk room ni dress up rok khaiwi nokhorno naijak kha. Tabuk phung jorani tamai tongo 8:30. Miyao chini kitchen o bithi spray sarjak cockroach rok kharnani bagwi. Hwnkha hwnkhe chini kitchen ni je manwi khunwi no kubuni room o twlangwi shift rok khaijak ta, hwnkha hwnkhe obono o kubun room ni je manwi khunwi shift khaijak no abono kitchen o twlangwi haino hai setting ma khainai, hwnkhe aboni bagwi no advance ma nokhoro. Guys, tini simi ya, miya bo obo haino wngkha. Kitchen ni manwi khunwi no norwi pura kubuni room o shift khaima le phungo advance ma thangjak miya. O bithi sarnai se phailiya pho. Bithi wngkha double double kwlai thangkha, dui din kwlai thangkha chwng pura. Kosto nang thangkha. Ek din o wngnani tongmani se dui din nang thangkha naidi. So, hwnkha hwnkhe nai tongni puila ni simi paithak jora tini ni vlog bai nor kwrwngwi. Iko oro tongdo tini chini bar nuguri tongo do, iko. Ani makhar laio. Ani makharo, makharo. Yang di parang itu sini. Iko nai jaga. Kuarokni bagwi ring swnamo. Finally, lama cross khai sokpaikha tabuk le chini bar tola o. Tini wngkha khe Brihaspatibar ni sal, chini baro manwi rok phaikha no teibo. Good morning. कुछ बोलो मेरा सब्सक्राइबर को। नहीं, नहीं, इधर मेरा सब्सक्राइबर दिख रहे हैं ना, हाँ। उसको बोलो। तो बोलो, please subscribe Mister Vidya, Vidya. हाँ। Iko. Chibai mar lai do, sing nang ke, kalau nang ke. मुझे सपोर्ट करने के लिए बोलो। थोड़ा, थोड़ा सपोर्ट करो, प्लीज। और दोस्तों, प्लीज करो। Chini ni wngkha ta security belai kheno borok kaham se dogo. Chini thaichuk rok bak bagwi rok charo bo. Finally, hapaikha tabuk le. Chini barni building o. Manwi tubulai phaikha nadi gari bai. Iko, obo hwnkha hwnkhe chini kitchen do. Iko yang bwkhak room tongo kaisa. Iko obo hwnkha hwnkhe staff only. Staff rok yang bwkhak chajaknai nwngjaknai ta. Yang bwkhak room tongo kaisa. Only staff si do, kubun borok ya. Iko, o jaga kaisa room tongo. O jaga achugwi chawi mano, nwngwi mano. Obo hai room no o jaga. Khali staff simi se obo. Kubun borok ya. Iko naidi, o jaga no manwi ton phaijak. Jar jar section ni alada alada khai ma tono do, iko. Obo hwnkha hwnkhe chini section ni. Jaga obono twlangwi thanai kitchen o. Obono twlangwi se tabuk setting khaina nangnai. Adi, room bwswk naithok. Puila swkang tabuk twi jomai rigara nai o, sunan bagwi. Kitchen o aswk borok phaiya kho. Iko borok hwnkha hwnkhe staff ni bagwi mamui songna ready wngkha. Iko twi khibi rikha o jaga ni iko. Bo kwlang thangna naidi sini. Naidi pura kitchen khali khali mungsa phano manwi kwrwi. Puila swkang tabuk kisa misa sujaknai tongo, tabuk sujaknai, er pore hwnka hwnkhe o je tei kaisa room o je manwi shift khaimani, o jagani manwi no twi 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 tane kisa sujaknai. Guys, tabuk le motamoti jotono setting khai baikha, tinta section ni setting ma khaikha tini. Foyer section, dessert section, tei tandoor section ni. Tini bo haino hai, phungo saichung no saichung. Tabuk hwnkha khe phai sok paijak saka o tiffin khainani bagwi, tini hwnkha khe puri tei sobji. Guys, hwnkha khe tabuk le tiffin rok khai paikha. Alu hwnkha khe to ani kisa favorite sika, hwnkhe alu bai mui songjak hwnkha khe tei dhania pata rok rijak. Belai no thokha. Paanch piece chakha puri. Pura unlimited se, unlimited hai se do. Kebo kebo paanch piece, kebo kebo soi piece, kebo kebo 10 piece phano chao hai se. Hwnkhe unlimited hwnkha khe yang sernai hwnkha khe bo kari ni yang tongma ta kitchen o. Srapsa khe srapsa, srapsa khe srapsa, ek container, container rohorkha hwnkha khe se waisa mano, panchjon se chakhai se waisa siring se wngwi thango. Hwnkha khe haino hai call khaijago bono, oi puri rohorkha di hwnkha khe yang bo waisa lift twi puri rwi rohorkha hwnkha khe taibo khorok bwrwi khorok bwsano hwnkha khe waisa siring siring omo wngwi tongkha. O tinta jora puri serwi bo paikha omo hai hwnkha khe ang. Guys, obo no tamo si sini nai nigadi oko. Pura same to same khundru pui hai. Kintu oboni bahai kwrwi khundru pui abo. Bono khundru pui ni hwnwi abo, khukni khundru pui. Obo wngkha pasli pata hino do bono. Obo wngkha beki chicken o rio. Gura gura khe rawi chop khai. Beki chicken swnamnani bagwi tiyar khaina nai tongo ang pasli pata. Obo hwnkha khe kwcham kisa khoikhe. Kisa dai tongmani obo kwtal. Guys, o yang bwkhak hwnkha khe chini kitchen, iko yang bwkhak hwnkha khe washing area, yang bwkhak hwnkha khe iko boton rok, je fry pan rok oborok huta borok hwnkha khe. Washing area bai tei chini kitchen area pura nanglaijak no hinmano. Iko yang bwkhak hwnkha khe abar plate rok su, plate rok. Nongno a phunukgani do a. Iko. A phai kasok paikha. Khwna to Friday, khwnani bagwi. Khwna chwng chanai tabuk. Iko already Brihaspatibar no sokpai do. Tini suwoi tabuk mosola rok bolai ready khe tonnai, khwna hwnkhe fry khai charinai. Parcel box rok ready khe tonwi rw. Iko obo wngkha burger rokni, sandwich rokni. Guys, tabuk le break o thangsinai. Saka o phaiwi tabuk mai chai nakha. Ar ekta tamo nai tongo. Ang exact 8:50 o wngkha kitchen entry khaijak ta. Hwnkhe advance phaijak bwla. Hwnkhe emni hwnkha khe to chini morning shift ni daily reporting hwnkha khe 10 o'clock o se hwnkhe ba. 1 ghonta advance phaijak hwnkhe aboni bagwi no 1 ghonta advance thangjak ta. Hai hwnkha khe break 3ta o se mano do chwng. Tabuk tini hwnkha khe to advance phaijak ba 2ta o thangsinai. Hwnkhe tabuk le mai twi bo chai paikha ba lam rwsinai room o. Haino hai 7ta somoio reporting, hai khe ba 7ta somoi phainai. Tini hwnkha khe to mui kaham kwrwi khwna hwnkha khe to a tongo do. Hai phano mui kaham no daily daily, hai phano bahan to hano kwrwi de tini hwnkha khe. Iko thalik rok tongo, hwnkhe aboni logi nini dal rok, palok dal sungjak rok tongo, obo hai ta kaham kaham no hwnkha khe chamung de do. Kunu din hot room o thangwi twi horok tubui fresh wngwi swrapsa ma thugrwnai. Guys, thas khe no thuka hai se. Muktrwi paikha hai se tabuk le. Break rok paiwi tabuk hwnkha khe nokhorkha haino hai. Duty o. কি হ'ল, কি হ'ল? ক'ত যাবি? যাম আৰু হেৰি, এতিয়া ছুটি হৈ গ'ল না, আহিছোঁ না। ডিউটি নহয় নেকি? ডিউটি খতম। Pah! Guys, chini oroni bo hwnkha khe kwtal phaimani tabuk. Cafeteria o mamui songo ta, staff ni bagwi mamui songo ta bo hwnkha khe. Duty paikha no. Morning shift ek bo bisa aram nango do. Dati dati bwchawi, dati dati bwchai khaio hinphano. Aswk to dati bo ya do. Emne hwnkha khe morning shift bo emne hwnkha khe actually aram no. 10ta o thanjanai. Iko tini to emne hwnkha khe chwng 9ta o thamani karon to obo to sob somoi to wngya do. Hwnkhe 9ta o hwnkha khe to obo wngkha se. O je somoi o bithi rok rwo aphuru simi se 9ta. Hwnkhe khwna hwnkha khe to 10ta no wngwi thanai. Hwnkhe o 10ta o duty khaidi hwnkha khe 3ta o break. Hwnkha khe iko 7ta o haino hai thana nangjago hwnkha khe horni 1ta ta obo hai kheno khai tongo. Taka, taka. Hey, cleaning start karo, babu. Guys, tabuk le duty rok paiyo, barni nokhor ka twrwk twrwk room digi thangna bagwi. Iko gana gini mungsa kwrwi kha.